Nitâk pha unaute, tuni tâk insung maicham la bawn un chibai. Lalpa Pathian ei panpipa leh Jesu Khrista danglam lo Pathian lam en zing hitiu, ti thupi ahi. Hebraite bung 13na châng 6 apat châng 9 kikâlna sim hitiu. Hebrai bung 13 châng 6 leh châng 9. Ziaziakchun, ei un hangsan tak in, Lalpa chu ei panpipa hi, mihing in bang ei law ding a hem? Lau pua'ng ka, i ti thei ui. La hotuteu Pathian thugente chu he zing un, a hinkhua matdanteu chu ngaitua inla, a ginnau chu enton zing un. Jesu Khrista chu zani, tuni leh kumtuang in a ngai ngai ahi zing hi. Thuhilna jat chuam chuam taphot zui ziang kiu in, nêk leh dawn thu a zuite â ding ah le phachuam lo haw hi ngaisak kiu in, lungthim hi vang kidoisakna sukha ta um sek ahi. Lalpa'n a thu i sim la tu chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen. I thupiu, Lalpa Pathian ei panpipa leh Jesu Khrista danglam lo Pathian lam en zing hitiu, i nei ui, ti hi tuni tâk a i insung maicham â ding ah i thupiu in nei hitiu in uh. Eihaw hangsan tak ah Lalpa Pathian ei panpipa ahi ti theite i hi ziak un, tuni'n vangpha chungchuangte i hiu a, Jesu Khrista chu zani leh tuni leh kumtuang i Lal uh ahi zing hi ti le hemil diak puai tiu. Chun, tuni tâk ah i tepte ding ua pathum i doi ma mateu chu pakhatna'n, khawvel thil tamtak hun tin phat tin a danglam zung zung mai leh kisâng zung zung mai himaleh, eihaw ginna a umte'n Lalpa Pathian leh Jesu Khrista danglam lo i nei un, chuleh lungkham zing puai tiu, ti hi he masai tin uh. A panina ding ah chun, ginna leh thuhilna diklo jat chuam chuam khawvel ah thuthangte, politics thilate leh zilsakna jat chuam chuam diklo thilate i mu thei ui. Ahinla eihaw'n thil bangkim chu i chet uh a ngai ahi ti a poimaw ahi. Chun, a tawpna dingin, himaleh ei ginna siampa leh subukimpa Pathian lam en zing a, kidoisaktuana leh kihepituana tawh thil bangkim ah i sepsua ua, a poimaw bangkimte Lalpa khut ah i gopsak ua, Jesu Khrista min ah i dot zing uh chu thil poimaw pen ahi ti zia thil pathumte i vak gen nuam u. Lalpa'n a thuhing i genlatte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen. Pauchapna nei hitiu. Lungsiatna leh zangaina kamau ei puitu Lalpa, tuni tâk ah insung maicham zia YouTube Vaiphei tawng sua mangcha ka hun bawl kit un, nangma'n hun pha phat pha lei piak ziak ah la kiang kipâk thu gen in a masa'n la chung in kipâk thu ka gen uhi. Tuni ka vak sim thâkteu leh ka vak gendawteu ngaithatute leh kei a gentu â ding leh mun chuam mun tai ah umte, ka chipi ka sapiteu zia thu a la sim leh a la hete â ding ah malsawmna tamtak ah Lalpa nangma'n ei zangvuk ah ei umpi a, chuleh keimau in le ka hinkhua chenchil thei ding leh nangma kinei ah phatchuamna ka nei theina ding un zia khawvel danglam maleh Jesu Pathian danglam lo ka neinau ah Lalpa keimaute le ginna ei siam bukimpa lam en zing ah ti chu det tak ah ka um theina ding un la thu chu ka chan chiat ua ei malsawmpiak dingin ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen.